warahmatullahi wabarakatuhu. Añí especially youth olla buli areggwá video loiyóre onar muúntu aiccí, hás goríyore. Añára zará youth ókkol asó, ó báiyain, añára saiyó na, añárar koumor uzu firi saiyó na, añárar maa boin mori zargói de no. Honó leader e añáráre kessú gorí no dibo, honó dole añáráre kessú gorí no dibo. Añára aziya youth e baade, añára bidece bidece zará así, tará nizor family re sar, edún lak lak manúic mori zargói de, ó báiyain, onorattú fek no gorí niki? Aziya añárar koumor hálot saile hondilla. Aziya Bangladecor refugee camp or mazé 6-7 bosór zindigi haçi zargói de. Ó báiyain, terfalor bacár mazé sorkaror racon hái háire honikkattú mone no hoór, ó báiyain. Añára unite ói no fari. Unite ói no fari. Camp or mazé ek báiyoré ek báiye maramari, añára félai kiyá no fari? Bormar mazé e zibá terrorist asé, Arakan Army asé, itará, ó báiyain, gura sorkaror nam óiye, añárattú dol asé de ine ki gorér, kessú gorí fare né? Ekzonoré ekzone maramari diye, ekzonoré ekzone kúnakúni dile, añára honódin success or fótor mazé zai no fari, ó báiyain. Zará bidecor mazé táko, onorá sinta gorí só, aziya gura giyói de mac ibár mazé lóti, hodugún maa boinaindor lac añára nizerá suke dekí. Añára, ó báiyain, tarálla sinta gorí né? Añára aziya Rohingyar youth ói baade, añára ki gorír, ó báiyain? Añára ki gorír? Aziya guzori hanani e social platform or mazé gorí, añár maa boin, añár baf báiyain, eén gorí zorai de, eén gorí guli gorí de, añára unite ói no fari. Añára musolman no, añára musolman to fottí din jinis añára manúic loi communication óile keén de keén no, fottí din waz nosiyot gorí gorí hoó de. Keén de, ó báiyain? Koum ki fúrai zaibói de? Leader zará asé, tará businessman. Aziya onoráre ekká hom, honó leader e honó kessú no goríbo. Añára koumor, añára koumor hissá hon, añára koumor student, añára zodi cé habar asté bout kessú jinis gorí félaiyi. Añára aziya ettefak ói no fari. Añára aziya ek gunda ói no fari. Aziya só camp or mazé lak lak manúic kessú sorkar kine, ar kessú e sorkar no kine, dure dure dan dan. Yián ki añárar hás niki, ó báiyain? Añárar koum keéngorí fúrai zargói? Hare buzáibo jinis ín? Buzáibolla uggwá manúic asé né añárattú? Aziya WhatsApp or group bandi bandi óre, ítare uite gail dór, uitare ite gail dór. Yián ki añárar hás né? Onorá añáre ki comment gorí hon sai, iín ki añárar hás? Koum gura dóngco ói zargói de no né? Aziya Bangladecor mazé lak lak manúic ai zargói. Manúic únoré añára sáaijjo goríbolla añára duror mazé añára silent mode or mazé táki. Kiyólla, ó báiyain? Tuáñr maa no óiye de né, tuáñr boin no óiye de né? Zibá untú aiyér íba añár óilde uggwá rokto. Zibá Bormattú Bangladecor mazé aiyér, íba añár kún. Íballa añáttu hoilla fura foribó. Íballa añáttu beggín fura foribó. Kiyólla aziya onorá nizam mari táikkon? Dalal ókkol murka mailla eggúa asé, dalal Indiyar mazé. Íinoré onorá thiañ kiyólla don de? Ó bazi ókkol, onorá buzíbolla cesta goró. Koum fúrai zargói de clear. Kempor mazé sóri goillé noóibo. E ki gorí bafo onorá? Aziya hedukkún manúic lac, hedukkún añára ona fosori goijjí, añí nizoré nize kontrol gorí no fari, añáre bái duc goijjí, añár cóñço cóñço báiyainde duc goijjí niki? Añár maa boinainde duc goijjé niki? Añár aziya eggúa dudor bái uggúaye duc goijjé niki? Bóin uggúaye duc goijjé niki? Onorá keéne kontrol gorí tákit faro jinis yiánor mazé? Onorár dilor mazé torá rahámot no aiyé niki? Aziya guzori guzori hánani, uggúa cóñço bacca, holla haçi félaiye geliya, gola haçi félaiye, théng haçi félaiye, keéne kontrol gorór óibo? Añára ítarar fúañti tíai giyói na. Añára ítarar fúañti zaiyóre tíai giyói na. Íba añár maa no né? Añár maye zormo diyé bóli añáttu añár maye zormo diyé buli añár ma uggúa no to. Zotugún maiyafuain asé, zotugún bóinain asé, ín añár bóinain. Añár maye zormo diyé de íba añár bóin no to. Zotugún añár somazor mazé maiyafuain asé, ín añár bóinain. Zotugún somazor mazé youth ókkol asé, ín añárar báiyain. Añára buzíbolla cesta no gorí. Aijja ei jiníc yían añára ham goillé, añárattú youth or zorurot. Youth tuailé házar házar fai. Ham goríbolla uggúa no fai. Onora buzíbolla cesta goró, añár message sanore clearly. Onora clearly añár message san buzíbolla cesta goró. Acá gorí de onora buijjón. Toi añára zará, añárar ma boinaine, ítarar fúañti añára zeddur fari eddur añára sáhaijjo goríbolla cesta goijjum. Assalamu alaikum.